اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. 111-нчи аят тафсирден, Къуран аятланы маъналарындан. لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون. Гьасили, Аллагьу Таала бусурманлагъа ва пайхаммаргъа обращаться этип айта: «О жугьутлар сизге зарал этмежек, гьей бусурманлар», — дей. Гёрдюнгмю, хабарда гьеч болдуму зарал этип пайхаммаргъа? Нече алдатып этме сюйсе де. Сизге зарал этмежек, дей. Инжинмегиз. إلا أذى, тили булан инжитмек тюгюл эсе. Гьатта оьлтюрюп къойса да сени гелип капир, сени инжитген болмай о. Я, сени оьлтюрюп, сени прямой женнетге йиберди о. Сен бу дюньяда яшама тарыкъ, инжине туруп, гьар затны. Сени прямой транзит женнетге йиберди. О саялы капирлерден тиеген зат, инжинме зат ёкъ. О сёз булан да инжитер сав вакътигизде. Тарыкъсыз зат. Огъар сабурлукъ этсегиз болар. Къоркъутар. Амма сизин булан шолар давгъа чыкъса, деп айта, тозулуп къайтар шолар, дей. Жугьутлар. Жугьутланы гьакъындан сёйлейди алдагъы аятлар. Тозулуп къайтар. ثم لا ينصرون. Ва сизин къайтарып гелип оьтмек де болмас олар деген. Бусурманлар оьтюлмеген жугьутлар. Шундан англама тарыкъ биз. Ким бизин бу дин ёлда, ислам динге биз чакъыра туруп, бизин алдыбызда къаршы чыкъса, гьатта охугъан молла, къадилер чыгъа алса да, башгъа гьукумат якъдан чыкъса да, шу бариси де шу, я, къавумма ярамай шу инжинмеге. Я, Аллагьу Таала мени сынай, шу да ибадат, шу да уллу къазават деп, шогъар шу бек къыйналма тарыкъ тюгюл. Шу сынавдан мен чыкъма тарыкъман тюзюк кюйде деп, муна шу ери тарыкъ бизге. Англашылдымы? Нечик эди баягъы асгьаба? Баягъы гьаким булан сёйлеме йиберген заманда, капирлени пачасы болгъан. Арив, мирно кюйде сёйлеме баргъан эди, артындан копьёну уруп, гийирип къойду аркъасына. Не деп айтды? فزت ورب الكعبة. Талайлы болдум Каабаны еси булан, деди. Агь, аферистлер, деп къабунмады чы. Талайлы болдум, гетди женнетге. Шу оьлгенине сююндю шу ерде шу. فزت, биринчи сёзю, талайлы болдум Каабаны еси Аллагь булан ант этемен деп айтды. Муна иман. Аллагь шулай иманны бизге берсин, я Аллагь. Биринчи шунча авуртгъан заманына, копьё гийгенде чыгъагъан сёзюне къара ону. 112-нчи аят. ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. صدق الله العظيم. 112-нчи аят. ضربت. Шо жугьутланы гьакъындан къайтарып. Шолагъа, ай, печать болуп басылды дегенде, ай, шолагъа ат къоюлду, урулду, эсгиклик. Къайда болуп алса да, къайда табулса да, гьаллангъа да биз билебиз, дюньяда жугьут адамгъа сююв ёкъ. Бирев де шогъар сюймей. Гьали любой, даже бусурман тюгюллер де жугьутланы сюймей. إلا بحبل من الله. Аллагь шолагъа салгъан, адамланы юреклерине сюймейгенни салгъан. Шо бизин пайхаммарны заманындан башлап гьали болгъунча. Ва о жугьутлагъа защита болмас деп айта. Бусурманлар булан, гьали муну арив англама тарыкъ биз. Гьали биз урушдуруп гьаллангъы заманланы, олар бизден эсе, олар гючлю, биз тарыкъ биз, гьажатлы биз защитагъа деп, о заманы гележек, англатажакъ. Аллагь сакъласын. Илла шолагъа шолай эсгиклик де урулду, сакълыкъ да болмас, Аллагьны динин тутуп тюгюл эсе ва бусурман муъминлер булан мирный договорлары болуп тюгюл эсе, налогланы да тёлеп, бирев-биревге тиймесге. Шо затны этсе тюгюл эсе, шолагъа даим эсгиклик болур дей. وباءوا дей, шо жугьутлар, шо оьзлер этген хасиятлары булан Аллагьны ачувун алды дей. Неге Аллагьу Таала эсгикликни урду? Аллагьны ачувун алды олар. Олагъа мискинлик, мискинликни де Аллагь печать этди дей олагъа. Гьеч бармы жугьутну тойгъаны? Тоймай шо. Мискин адамгъа етишмеген йимик, шогъар да етишмей. Гьали англатар дагъы да арив. ذلك بأنهم, себеби шо гьалда, шолагъа Аллагь ачуву да чыгъып, шулай гьал салмакълыкъны, كانوا يكفرون بآيات الله. Аллагьны аятларына ялгъан этип тура. Яни бир керен этип тавба этип къоймай. Шу постоянно музари. ويقتلون الأنبياء. Даим шу пайхаммарланы оьзю оьлтюрюп турду. بغير حق, негьакъ. Пайхаммарны гьакъ булан оьлтюрюп болагъан ёлу бармы? Негьакъ оьлтюрдю дей чи. Не маънасы бар? Ай, ондан мурат, оьзлер биле туруп, шону оьлтюрме ярамайгъан. Пайхаммар экенин биле туруп. Билмей оьлтюрмеген гьали пайхаммарлар. Гьа, гёрдюгюз чю, баягъы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны терек ачылып, терекни ичине гирип гетген эди. Терек ябылгъан эди. Гёрдю, пайхаммар болмаса, шу аламатлар болмайгъан. Шо вакътиде де барып терекни эки гесип, эки бёлдю пайхаммарны. Шолай биле туруп, оьзлер гьакъда тюгюл экенин оьлтюре эди. Себеби не затдыр? Биринчиси, Аллагьгъа инанмайгъанлыгъы дей. Аллагьгъа тюгюл, Аллагьны аятларына. Аллагьгъа инана чы олар. Аллагьны аятларындан кимдир? Пайхаммар эди бириси. Герти гелген пайхаммаргъа инанмайгъанлыгъындан. بما عصوا, Аллагьны буйругъуна асси чыкъды олар. Биле туруп. وكانوا, оьзлер болду, гьаддан, дазудан оьтдю дей. Токътамакъ деген затны, эс тапмакъ деген затны билмеди олар. Гьали бола чы бир адам бар. 90 йыл бола, 100 йыл бола, гёзлери гьаран гёре, шо вакътиде де къызлагъа къарай, шо этип бар чы. Шо вакътиде де къызлагъа къарама умудриться эте. Гёзлери гёрмейген болуп бара. Гьатта оьзю адам. Бир аврув болгъан арасында. Бар бир адам. Гьали де мен алда йыл шагьарда да гёрген эдим шо. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Гьали пайхаммарланы оьлтюре болду дей, оьлтюре дей. Бир гюн, гюндюзню башында 70 пайхаммарны оьлтюрген дей шу жугьутлар. Гьали къара, биз, гьали бир пайхаммар, къыямат гюн болгъунча бизинки бир пайхаммар. Алдын пайхаммарлар, гьали алимлер нече жыйыла, 70 алим, 100 алим жыйыла алып бола тюгюлмю? Пайхаммарланы санавлары кёп болгъан. Гьар юртну къадиси йимик пайхаммарланы санавлары кёп болгъан. Гюндюзню башында 70 пайхаммарны оьлтюрген, ахшамына 400 Аллагьгъа къуллукъ этеген, таза турагъан адамланы да оьлтюрген. Гьали яхшы, мунда бизин пайхаммар о жугьутлагъа оьзюню заманындагъы не маънасы бар ону айтмагъа? Олар оьлтюрмеген чи, оланы аталары, аталары оьлтюрген. Алдынгъы пайхаммарланы, бизин заманындагъы пайхаммар жугьутлар оьлтюрмеген чи. Олагъа неге айта деп сорасанг, неге тюгюл эсе, бу жугьутлар да аталарыбыз да яхшы этген деп айтагъан саялы. Шолар этген затгъа сен рази болсанг, любой гюнагьгъа сен рази болуп яхшы десенг, сен де шо гюнагьны этгенге ортакъчылыкъ этесен. Англашылдымы? Неге олар этди, оьлтюрдю. А булар буса, оьзлер де къаст этди пайхаммарны оьлтюрмек. Шуларда да шо къастынг бар. Къастынг бар болмакълыгъы шо этген нейми, шо да бола деп айтды алда тюгюлмю? Болгъан буса, булар да оьлтюре эди. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин пайхаммарланы да, ва алимланы да, валиланы да гьюрметин юрютюп, эдебин юрютюп, баракатын алагъанлардан болмагъа, тюз юрюйгенлерден болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Амин. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.